Umsebenzi oneminyaka eminingi asebenzela iposo uthi akanalwazi ngendleko eziphezulu zama-medical aid. Nabanye abaningi basaba ukuthi bangagcina sebazithola bangasanama-medical aid. Isimo esisebenza kuso njengabasebenzi baseposini sisiphethe kabi kakhulu. Indleko eziphezulu ze-medical aid ziza nje abasebenzi sebaneminyaka emibili bangakhutshulelwa imiholo. We want the employer to update all the pension funds of employees as per the court ruling. Post office is in woes in terms of finances, and therefore it needs some serious intervention coming from the state. Iposo iqalene neentjhijilo eziningi, iimposo eziningi azihlogonyelwe kwenza bona banikele imiphakathi izinga eliphasi lomsebenzi. Abantu abadala abaningi bathembele eensizeni zeposo. If ba sa lokise ntho tsa tsa tshwana le tse tsa gore go tlo tswaliwa di-post office, re ile sokola thata rena. E-East Rand izakhamuzi zakhona zithi ukuvalwa kweposo kukhinyameza impilo abo. Kukunje zinengi nezinye iimposo zivaliwe ngomraro wemali. Amayuniyoni athi ukungabhadelwa kwendleko ze-medical aid bufakazi bokuthi akusenabuyo.